Шо? Имеется много опасных газов. Спирамо мне антрюсель. 30 октября 1961 года, 20.00. Hallo, vi kommer ifrån Nordlys, avisen. Jag har kommit över några gamla lydband här. Jag lurer på om du har möjligheten att spela. Utifrån de brudstycken som är tydliga så snackar de uppenbart om Kings Bay-området på Svalbard. Jag var i Oceanolycka. Spela vad han menar med olycka. 5. november 1962 omkom 21 gruvarbetare i Kings Bay-gruven likevän i Ålesund. Men det som gör saken så speciell är att ett dags dato inte har funnit någon orsak till olycka. Hva om det ikke var en ulykke? Og hva om regjeringen fikk et varsel om at dette kunne komme til å skje? Ja, hvis dette er sant, så sitter vi på den største skandalen i norsk politikk i etterkrigstiden. Hva som foregår? Visste du at telefonen din er avlyttet? Hva faen snakker du? Se på meg. Dropp Kings Bay-sak. Altså, hvis vi gir oss nå, så betyr det at deres metoder virker. Og da er det over.